wasallam telah bersabda, yang artinya akan datang suatu masa nanti di mana kaum itu apabilanya dia melakukan daripada kejahatan perbuatan maksiat, maka dia mengatakan, menyandarkan daripada ini adalah perbuatan daripada Allah Ta'ala jua. Itu adalah paham Jabariyah. Nah, jadi di situ ujar Rasulullah kaina akan datang suatu masa nanti, suatu kaum itu apabilanya melakukan maksiat. Jadi inya tu manyandarakan sagala-galanya ini jarnya daripada Allah Ta'ala jua. Nah, itu adalah hukumnya kufur zindik. Jabariyah ngaran golongan mazhabnya Jabariyah. Nah, itu kufur zindik. Kufur zindik tu artinya menyimpang, penyelewengan di dalam agama. Tu Jabariyah sabuting. Nya ada ampat. Jadi yang kedua, nah, yang kedua ini namanya Mu'tazilah. Paham Mu'tazilah. Nah, ujar urang paham Mu'tazilah, inya baamal baibadahnya aku saurang, baamal baibadah, gerak dan diam aku jarnya. Kada takisah nang kodrat iradat Allah Ta'ala. Apa itu hukumnya? Itu syirik hukumnya. Apabilanya syirik, tidak dapat diampuni dosanya. Walaupun dosa segunung, setinggi lautan dapat, setinggi gunung sebesar lautan dapat diampuni. Namun kalaunya syirik kepada Allah, tidak dapat diampuni. Walaupun inya baamal baibadah, hibak isi dunia lawan amal ibadah, tapi inya syirik. Marasa baamal baibadah, sembahyang jua, panyambahyangnya nang sunat, qabliyah ba'diyah sembahyang, tapi kada tahu bahwa ujarnya menggerakkan tu bahwa Allah Ta'ala pada dirinya. Nah, itu paham Mu'tazilah. Semata-mata hamba nang melaksanakan amal ibadah syirik. Ada hintadi Jabariyah, semata-mata Tuhan malulu. Nah, ada ini hamba malulu, Mu'tazilah, Tuhan malulu. Itu Jabariyah. Naik lagi setingkat, paham Qadariyah. Kalau paham Qadariyah ini tabaik sedikit lah. Ujarnya aku syariatnya, hakikatnya Allah Ta'ala. Qadariyah tabaik, tapi belum sempurna, itu masih syirik lagi. Sadikit syiriknya. Nang ngaran syirik inilah biar sakacil debu, tatap syirik, tatap kada diampuni. Tatap kada diterima amal ibadahnya. Itu paham Qadariyah. Syariatnya aku jar, hakikatnya Allah Ta'ala. Aku ada, Allah Ta'ala ada, dua kala. Kalau Jabariyah tadi Allah Ta'ala haja ada. Nah, melulu Allah Ta'ala. Kalau Mu'tazilah, melulu hamba. Kada nang kananya nih ketiganya. Ambil nang keempat. Ahlul kasyaf. Ahlul kasyaf itu tembus pandang. Nah, jahir Allah, batin pun Allah. Tapi diam hukumnya. Nah, kalau Jabariyah tadi memang Allah Ta'ala segala-galanya. Jahir batin jarnya Allah Ta'ala, tapi inya bepadah, bepandir, kada boleh itu rahasia. Nah, kalau ahlul kasyaf, inya jarnya segala-galanya kul kullu min indillah. Segala sesuatu apapun gerak dan diam karena Allah, melihat karena Allah, mangka takbir Allahu Akbar karena Allah, tapi hukumnya diam, itu nang bujur. Nah, sedikit aja lah. Jabariyah lawan ahlul kasyaf ini ahli sunnah wal jamaah ngarannya. Kadang-kadang orang ditakuni apa ikutan ikamnya ahli sunnah wal jamaah, tapi nya kada tahu apa sebenarnya ahli sunnah wal jamaah, manyambat haja ahli sunnah wal jamaah. Sebenarnya ahli sunnah wal jamaah tadi jana ahlu kasyaf. Ahli sunnah wal jamaah tiga kata kala, ahli sunnah wal jamaah. Ahli, nah, sunnah wal jamaah. Ujar Rasulullah, khair umur L1, ambil di tengah-tengah di sunnah. Kalau di Allah, nah, ya nang bakapiran tu, ya nang Allah Ta'ala melulu. Nah, ya kan yang kita kisahkan, semata-mata Allah. Pokoknya berjalan Allah, minum ke warung Allah, soalnya berhutang orangnya. Nah, ya ini Allah Ta'ala nih, nah, Jabariyah hukumnya lah. Nah, itu nah orang nang tasawuf tapi kada bersyariat, kada berpikir. Nah, bukan tasalah tasawufnya, orangnya nang tasalah. Nah, itu Jabariyah. Sedangkan artinya ahli sunnah wal jamaah, ahli itu Allah. Nah, jangan diambil. Kalau nya jamaah manusia, semata-mata manusia itu nang begawi, salah jua, ambil di sunnah. Jadi di sunnah itu apa itikadnya? Ya Muhammad. Nah, kalau andaknya kepada diri kita, sunnah Muhammad itu roh pada diri kita. Nah, itu kenapa jadi roh itu Muhammad? Di dalam hadis qudsi, "Ana abu arwah wa Adamu abu basar." Aku, ujar Muhammad, bapaknya sekalian roh. Sekalian roh nang ada-ada ini jaka istilahnya tu anak-anak rohnya aja. Cuma bukahnya ka mana kina roh ini? Kepada Muhammad kala. Nah, jadi roh kita itu intinya sama dengannya nang ngaran roh itu Muhammad ngarannya. Nah, itu nah ikutan Muhammad jurang. Ayo sambahyang mun kadada roh kawalah. Malihat amun kadada roh kawalah. Bajalan amun kadada roh kawalah? Nah, itu roh itu nang hidup. Nang hidup itu sifat Allah Ta'ala. Itu nang baamal baibadah, bukan jasmani nang ini. Amun roh dicabut, kawalah jasmaninya baamal baibadah? Biar haratnya sebagai qari, umpamanya hafal Al-Quran, cabut rohnya, kawalah inya babacaan? Namun pada hakikatnya roh kalo. Nah, tapi pulang di dalam Al-Quran, nah, Al-Quran pulang, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ujar Allah Ta'ala, bila ada batakun ikam Muhammad tentang roh, padahakan, itu urusan aku, itu sifat aku roh itu, itu kenyataan daripada wujud diriku. Nah, orang umum sabarataan sadunia menyambat roh, padahal itu bukan roh, tapi diri nang sabarabanya diri. Minggu tadi kita ulangi sedikit. Kan di situ ujar Syekh Abdul Rauf, nang sabanar-banarnya diri itu, nah, banyak orang harus lawan diri, tahu baamal baibadah. La yasihhul ibadah illa bi ma'rifatil maut. Tidak sah amal ibadah seseorang, ujar Rasulullah, apabila inya kada mengenal hakikat diri tadi. Kan sabanar-banarnya diri itu ada ruh. Nah, apabilanya ruh masuk kepada tubuh, nyawa bangaran. Apabilanya nyawa ni nah keluar masuk kepada lubang hidung, napas ngarannya. Nah, amun orang umum menyambat napas. Padahal kalau nya kembali napas tadi siapa di dalam? Nyawa. Nyawa tadi siapa? Ruh. Ruh itu siapa? Diri nang sebenar-benarnya diri. Adalah ruh itu berbentuk kadada kalo? Nah, itu nang laisa kada kawa diumpamakan. Makanya Allah Ta'ala itu zat. Sifatnya bersifat berbentuk kepada manusia. Kalau nya zatnya tidak bisa dilihat, namun sifatnya, lihati sifat manusia, itulah bayang-bayang daripada wujud kenyataan Allah Ta'ala. Tapi bukan Allah Ta'ala. Nah, di sinilah handak mencari Allah Ta'ala umpamanya, kita handak mencari diri kita dulu. Bacaramin kita. Di dalam caramin tu bujurlah kita. Dipadahkan kita katia lain, kaca. Dipadahkan lain katia sama. Nah, kaya apa tu jawabannya? Lain, namun tiada lainnya. Nah, jadi nang di dalam caramin itulah bukti kenyataan adanya manusia. Sama manusia ini pang. Manusia ini sebenarnya bukti kenyataan adanya Allah Ta'ala. Tapi bukan Allah Ta'ala. Cuma Allah Ta'ala itu membuktiakan wujud sidin itu nang nampak kapada diri manusia. Coba bayangkan amun Allah Ta'ala ka dalam diri manusia, kawakah orang jadi alim, orang nang bailmu? Makanya sifat Allah Ta'ala kan wujud, artinya ada, mustahil kadada, wajib ada, di mana adanya. Al-Quran pulang kembali. "Wa fi anfusikum afala tubsirun," ujar Allah Ta'ala. Apakah kamu tidak memperhatikan aku nampakkan diriku kepada kamu? Nah, aku menyatakan diriku kepada kamu. Apabilanya kamu yang melihat, itu hakikatnya aku nang bersifat basar kepada engkau. Apabilanya kamu nang mendengar, itu sifat sama aku. Kan ini nah ilmu hakikat nang Rasulullah tu badahulu maaduk, maudak masalah ilmu hakikat. Kadada nang basambahyangan bahari itu, belum ada perintah Isra Mi'raj. Sambahyang itu hanya dua kali sehari bahari itu, pagi dan sore. Nah, tapi Rasulullah memperkuat masalah ilmu ketuhanan, masalah mengenal Tuhan. Tapi kalau nya setelah ada perintah Isra Mi'raj, diwajibakan sudah sambahyang, kada boleh kada sambahyang lagi. Nah, jadi sambil menyelam, sambil minum air. Jadi belajar ilmu ma'rifat, belajar ilmu tasawuf itu kuncinya jangan kita nang baamal baibadah. Serahkan kepada diri nang hidup. Siapa nang baamal baibadah tadi? Dasarnya itu roh pada diri kita. Karena setiap manusia ini ada mempunyai roh. Jakanya kadada roh, kada mungkin kawa manusia melihat, kada mungkin kawa mendengar, kada mungkin kawa bajalan, kada mungkin kawa baamal baibadah. Seorang yang alim itu pada jahirnya, namun batinnya itu roh nang alim. Siapa? Diri nang sebenar-benarnya diri. Nah, amun sudah dapat ilmu di sini, amal ibadahnya manggiring aja gila nyaman. Amun kada ada ilmu di sini apa? Ampun maaf pang, biar alim umpamanya, tapi ilmu di sini kada ada, ampun maaf. Biar lulusan Mesir lah, kada menyalahkan. Ilmunya kada ada di sini, kaya apa? Kadanya orang menerangkan pang di padang umum, di padang umum kada kawa orang mungkai. Amun ujar orang mengaji beduduk, jangan berdiri, kecuali bebisul. Nah, jadi artinya itu nang menuntut ilmu, nang hakiki diri. Karena kita dasan bulik, dasan pulang ke rahmatullah. Karena Allah Ta'ala itu kalau ke dalam hakikat, bilanya kita meninggal, Allah Ta'ala kada memerlukan amal ibadah kita. Itu bujur aja, syariat lah, kada disalahkan pun orang. Kalau di dalam hakikat, Allah Ta'ala kada memerlukan amal ibadah. Aku, jar Allah Ta'ala, memerlukan ikam itu, nah, adakah nang menyatakan diriku ada pada diri ikam? Adakah, kadadakah? Bilanya kita menyatakan bahwa nang ada ini hakikatnya kenyataan daripada diri Allah Ta'ala, selamatan. Nah, mun kaya itu jar kada basambahyang lagi, jar kada. Nah, maksudnya kita dapat sudah menyatakan, membenarakan ja, membujurakan. Membujurakan, ya Allah, ulun ini melihat, ya Allah, karena sifat lihat Engkau, ya Allah, pada diri ulun. Ulun mendengar, ya Allah, karena sifat sama. Nah, ini sifat sama inilah mendengar artinya. Sifat pendengar Allah Ta'ala diulahnya kepada talinga, lalu mendengar talinga. Padahal manusia sedikit pun kada ada baisi pendengaran, kada ada baisi penglihatan, kada ada baisi kudrat, kuasa dan iradat, kehendak, kada ada, melainkan daripada sifat Allah Ta'ala nang tajali. Tajali itu nampak lah. Bila nya ngaran jali itu berarti ganal, bila nya halus berarti lain jali ngaran. Nah, tajali itu maksudnya nampak. Tajali Allah Ta'ala itu nampak kepada diri manusia. Ulun rancak menerangkan, nah, nyaman banar nang ini. Dalang nampak kepada wayang. Kaya itu aja. Ya, manusia dan Allah Ta'ala tuh kada berbeda tuh, sama. Kita umpamakan, bujur ai pada alim wayang tuh bujur. Amun kada ada perbuatan dalang, maulah. Nah, jadi wayang ini hanya membujurakan, bujur wahai dalang ini perbuatan pian dalang ai, ulun kada kuasa. Amun wayang merasa dirinya paamal paibadah, sambahyang umpamanya, baamal ibadah, membaca Yasin, Tabarak, Waqiah, menuntut si dalang. Ikam jar dalang kada pinandu, ini gawianku lawan diri ikam. Nah, ini nang ngaran ilmu hakikat. Ilmu hakikat tu ngarannya ilmu nang sabanar-banarnya. Kabanyakannya urang ni di umum pang lah banyak syariat haja, fikih haja, karungkung haja, tapi isinya kadada. Banyak jua isinya, tapi karungkungnya kadada, percuma haja pulang. Jadi jakanya istilah karungkung lawan isi itu sama-sama. Isinya bagus, karungkungnya bagus jua. Kadunya umpamanya karungkungnya ganal. Sakali dilihati banyak banar bungkusannya. Sakalinya napa, pisang sapanggal pulang. Nah, itu nah isinya kadada. Nah, amun artinya isinya haja pang pulang, nah kaya ruku tuh kada bakutak, kada baik kala. Nah, jadi isinya tuh makrifat kepada Allah. Nah, ngaran makrifat tuh kenal, mengenal. Mengenal di dalam diri kita tuh hakikatnya ada diri Allah Ta'ala. Nah, ada kala di dalam diri wayang tuh ada dalang. Kan membicarakan masalah itu aja inya. Memikirakan masalah nang perbuatan Allah Ta'ala pada dirinya. Sama nilainya baamal baibadah 70 tahun. Kada percaya? Ujar Rasulullah, "At-tafakkuru sa'atin khairu min ibadati sab'ina sanatan." Orang yang tafakur, berpikir, menuntut ilmu hakikat, ilmu hakikat nah, satumat banar, lebih baik nilainya daripada baamal ibadah 70 tahun. Bukan meremehkan orang baamal baibadah, tasalah pulang kaina. Namun kurang-kurang penjelasan. Maksudnya itu inya baamal baibadah, palingnya 70 tahun jungkang ruwat, tapi isi nang di dalamnya kadada. Wayang ni nanya jungkang ruwat sembahyang, tapi kada tahu wayang ni pada pekerjaan dalang. Nah, kalau inya kenal ujar wayang, aku ni baamal baibadah hanya sekadar menerima kesandaran pekerjaan daripada dalang nang nampak kawa diriku. Jadi tujuan manusia baamal baibadah itu hanya menyatakan ini kejahiran Allah Ta'ala. Hanya menyatakan fi'il af'al, fi'il af'al itu ya kelakuan. Makanya kan di situ la fa'ilun illallah. Tidak ada yang berbuat, hanya perbuatan Allah Ta'ala nang nampak kepada diri manusia. Cuma nang ngaran manusia diberi akal pulang. Contoh, nang kaya ayam bahira, tahi ayam ngarannya. Ayam bahintalu, hintalu ayam ngarannya. Padahal hintalu dari ayam, nang tahi ayam itu dari ayam jua. Cuma kalaunya daripada tahi ayam tadi nafsu gugurnya. Apabilanya hintalu itu berarti akal sama lawan manusia. Bilanya kada baik, berarti dia berbuat maksiat, berarti di situ nafsu. Apabilanya berakal, berarti bagus. Memang segala-galanya daripada Allah. Nah, itu maksudnya qul kullun min indillah. Katakanlah olehmu, wahai Muhammad, segala sesuatu daripada Allah. Nah, jadi kita ulangi nang mazhab ampat nih tadi, nang ampat gulungan. Yang pertama dulu, nah, suatu kaum akan datang nanti, suatu masa nanti, di mana suatu kaum itu, ujar Rasulullah, apabilanya melaksanakan maksiat, melaksanakan kejahatan, dia menyandarkan ini perbuatan Allah Ta'ala, jarnya. Nah, di sinilah inya menyandarakan Allah Ta'ala. Nah, iya nang Tuhan malulu, itu taka Jabariyah ngarannya. Jabariyah, apa hukumnya? Kufur zindik. Kufur zindik itu penyelewengan di dalam agama, menyeleweng, menyimpang. Nah, imbah itu pulang, imbah Jabariyah, Mu'tazilah pulang. Mu'tazilah, Mu'tazilah itu hamba malulu. Hamba tu pang baamal bid'ah, ya nang syirik tadi, syirik. Ganal karungkung. Nah, ganal karungkung kalau inya baamal baibadah. Sadikit kan umpamanya pahala. Padahal nang kaya kawa surang baamal baibadah. Maka kita hanyar manyambat la haula wala quwata illa billah, kada daya dan upaya jar. Kanapa kita kawa malaksanakan sembahyang? Carii siapa nang mangawakan. Nah, Cari isi wayang tadi siapa nang mangawakan? Berarti dalang nang mangawakan. Nah, berarti bilanya paham hamba nang baamal baibadah, Mu'tazilah hukumnya syirik. Di dalam Al-Quran tu nah dijelasakan bilanya syirik tu kada kawa diampuni. Takuni haja ka mana nang tuan-tuan guru bilanya syirik kada kawa diampuni. Nah, kalaunya dosa nang lain kawa diampuni. Nah, kalaunya syirik ya kada kawa, iya nang kada pinandu lawan Allah Ta'ala nang pada dirinya itu Mu'tazilah tadi lah, semata-mata hamba. Lalu Qadariyah pulang. Qadariyah ini kaya ini, aku syariatnya jar, hakikatnya Allah Ta'ala. Syariat tu nang kaya kawa kita. Aku jar bajalan, Allah Ta'ala menjalanakan, kawa kah kita bajalan? Cabut ruhnya, kawa lah bajalan? Nah, itu bagus aja pang jua, belum sempurna lagi. Ibaratnya syiriknya tu halus. Naikakan kepada ahli sunnah wal jamaah. Nah, itu ahli sunnah wal jamaah, ya ahlu kasab. Nah, tapi ditanam di dalam batin aja, kada boleh disambat. Pokoknya jahir dan batin Allah, tapi badiam. Amun diungkap, lalu salawar dalam takaluar. Jadi Superman. Nah, tahu ai pada diri jahir batin Allah Ta'ala, tambah badiam. Nah, paham lah. Jadi di situlah artinya jahir batin. Makanya kan, wallahu zahir, wallahu batinu, Allah Ta'ala yang zahir dan yang batin adalah milik kita. Nah, jadi jahir batin Allah Ta'ala. Renungkan lah diri kita ni nah. Lihati, kawakah kita malihati diri kita, kada kawa kalo mun kada bacaramin dahulu. Nah, jadi di dalam caramin itulah bukti adanya kita. Sama Allah Ta'ala itu handak manampakkan wujud sidin. Banampak diulahnya manusia. Supaya kawa bapapandiran bahwa Allah Ta'ala itu ada. Nah, kalaunya kita pikirakan, nah, ilmu di sinilah biasa sepele, tapi maknanya masalahnya ini mendalam. Nah, kalaunya urang hanya baamal baibadah, itu hanya karungkung. Bukan salah itu, amal ibadah itu bagus. Cuma ilmunya amun kadada sia-sia. Sudah dipadahakan Rasulullah, la yasihhu salata illa bima'rifatillah. Tidak sah salat seseorang apabilanya kada ma'rifat kepada Allah. Ma'rifat itu artinya mengenal, kada mengenal kepada Allah Ta'ala. Bukan mengenal di nama atau di tawing, berarti ada nama Allah, bukan kaya itu. Maksudnya, nang ampun nama itu, nah, di mana adanya? Nah, nang ampun nama tadi adanya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah Ta'ala ja beserta kamu di mana pun kamu berada. Jadi parak kada Allah Ta'ala. Nah, majar banyaknya jar nih Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Bukan kaya itu. Roh aja sebigi nah, roh. Roh, roh, roh. Nah, rancak ulun mencontohakan. Hidup kalo manusia karena ada roh. Maimbah nang cucukan lampu nang sabuting nah. Ambil tali kabelnya 10 buting nah, cucuk ka kipas angin kawa, ka TV kawa, ka VCD kawa, ka laptop kawa, ka salon kawa, banyak kala. Bilanya mati salon sabuting aja kala, tatap ada gin sambilan. Mati parnya nang VCD tadi, delapan lagi ada, dicabut sabarataan, mati barataan. Nah, sama tu jua manusia nih. Roh tu sebenarnya satu aja. Cuma jakanya istilah tu dibagi nah. Nah, contoh lagi supaya nyaman lah nya, ngalih pang menerangkan ilmu tasawuf ni pian. Makanya ujar menerangkan ilmu tasawuf ini talungur-lungur atas bawah madahakan. Nah, kada percaya apa itu ya, kada percaya. Ini gini bilang hati singut dah rapai ya. Nah, ya lah. Nah. Amun masalah fikih nyaman lah, rukun wudu sekian. Rukun mandi dua, kacibuk lawan gayung. Nah, nyaman kala. Amun menerangkan masalah ilmu tasawuf ini, nang sulit itu memudahkan orang paham ni nang ngaran sulit. Amun kita bacaramah, babacaan nyaman haja. Cuma urang ni kan, nah, karena ilmu ini ilmu akal. Dalil akal nang banyak, hadis qudsi nang banyak. Tapi kalau urang syariat banyak menyalahkan. Inya kada mangaji ilmu dalam. Nah, makanya kan dokter spesialis kandungan lawan dokter nang gatal-gatal kan lain. Itu luarnya haja. Nah, kan lain ada di sini kan masalah pasal dalam. Masalah panganalan diri kita kepada Tuhan. Kita kan mengaku baisi Tuhan ada, tapi kada dicarii di mana adanya Tuhan. Banyak manusia seluruh dunia ini hanya baisi Tuhan, Tuhanku Allah inya. Tapi inya kada mancarii. Biar baamal baibadah hibak umpamanya. Sagunung amal ibadah, salautan amal ibadah, tapi inya kada mancari lawan diri Allah Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran di situ, "Wa man kana fi hadzihil a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Barang siapa jar Allah Ta'ala kada tahu, buta di dunia, buta mata hatinya, kada pinandu, kada kenal, kada pinandu lawan Allah Ta'ala di dunia, jangan harap di akhirat berjumpa, batamuan lawan Allah Ta'ala. Handak mengharapkan surga, lawan ampun surga kada tahu, mungkinkah masuk surga. Handak mendapatkan pahala, tapi lawan ampun pahala kada dicarii, apakah mungkin dapat pahala? Ini pak ilmu hakikat lah, lain fikih lah, lain. Nah, ini bab hakikat, fikih itu syariat, ini hakikat. Fikih kaya itu tadi masalah amal ibadah, membersih amal ibadah, membersih awak. Kalaunya hakikat, membersih ilmu, pasal roh, pasal batin. Jasmani mun kadada roh, kawalah. Nah, di situ memang manusia ngarannya. Bujur aja. Contoh lagi, nang kaya matahari, ibaratnya sebuting lah. Matahari sebuting, lihati ya di Barabai ada matahari. Nah, sinar kalanya, ada sinarnya. Sikalu ada matahari, di Kandangan ada matahari, padahal mataharinya sebuting aja. Sama itu jua wujud diri Allah Ta'ala, kada belain. Kita umpamakan misal. Han, jadi pada hakikatnya Allah Ta'ala nampak lah pada diri. Kada jauh-jauh lagi mancari Allah Ta'ala. Kada kawa dilihat, tapi kita marasa ada. Kada kawa dilihat, tapi kita hanya mengimani, membenarakan, membujurakan. Bujur ya Allah, nah. Ulun kawa nah bagarak nah. Oh, karena ini kodrat pian. Ulun kawa malihat karena sifat basar, basar ni malihat. Karena sifat basar angkau ya Allah, nah, angkau nampakan kepada diriku. Ulun kawa baamal baibadah nah ya Allah. Allahu Akbar jar. Nah, siapa nang baamal baibadah? Pada jahirnya kita, pada jahirnya wayang. Namun hakikatnya tidak lain dan tidak bukan, itu pekerjaan dalang. Itu nang kita pandang. Kalau nya fikih dulu nih syariat, nah, bujur aja jua, kada disalahkan pun urang tuh bujur. Bujur urang fikih baamal baibadah banyak-banyak minta pahala tuh bujur. Tapi kalau urang hakikat kada lagi memandang pahalanya, memandang kodrat dan iradat Allah. Anugerah angkau ya Allah, ulun kawa baamal baibadah. Ulun ya Allah karena angkau pun ulun syukur. Nah, amun kita kada mengetahui nang kaya itu, handak mengharapkan pahala lawan ampun pahala kada tahu. Nah, ya kebanyakannya kan urang. Makanya bilanya artinya tahu dengan Allah Ta'ala tuh syukur alhamdulillah tuh tidak akan sesat matinya. Yakin nah, karena kan ilmu ini ilmu keyakinan. Urang syariat mati membawa amal, bujur. Urang hakikat mati membawa keyakinan. Nah, membawa penyaksian Allah Ta'ala. Jaka istilah kita itu ujar tadi kan membawa apa? Ulun ya Allah hai meninggal ini membawa penyaksian, artinya saksi. Ulun ini pang ya Allah bukti adanya pian nah. Nah itu. Ayo baamal baibadah, bukti adanya Allah Ta'ala kala. Membaca Yasin, bukti adanya Allah Ta'ala kala. Jakanya kada ada, cabut ruhnya kalau membaca Yasin. Nah, siapa pada hakikatnya nyaman banar kala. Nyaman pada memakan pisang pian. Nah, jakanya kita, oh dasar bujur. Mun 10 kali lah ulun jamin pian nah lah. Pasti mangarti turun asal paham ja urangnya. Nah, cuma bujur-bujur, oh, dipikirakan nih merenung, tapakur. Karena tadi kan tapakur satumat lebih baik daripada baamal ibadah 70 tahun. Tapakur renungakan, bujurkah kada kah? Aku ini nah kawa bajalan, pasti ada manjalanakan. Amun kita kuasa bajalan, kuasa malihat, kuasa mandangar, kuasa bapandir, urang maninggal tu pang muntungnya ada, kanapa kada kawa bapandir? Batisnya ada, urang mati kanapa kada kawa bajalan? Ruhnya kadada lagi, kamana kembali? Kembali kepada Allah Ta'ala. Karena ruh itu memang diri Allah Ta'ala. Kan kada menyambat pang urang ruh itu diri Allah Ta'ala, kada boleh, karena kenyataan. Nah, kaya urang Amerika handak mengetahui nang kaya apa ruh handak keluar. Lalu urang nang handak meninggal dibuat dalam tabung kaca, rapat kaca ditutup. Setelah meninggal, keluar ruh ni tadi. Pacah tabung kaca tadi, kada kawa dilihat ruh. Karena itu bagian daripada wujud Allah Ta'ala. Ngarannya ruh. Nah, jadi ruh itu laisa lah. Nang ngaran laisa itu kada kawa diumpamakan. Cuma nyata, nah itu nang ngaran ain sabitah. Tidak nyata, tapi wajib ada. Nang kaya angin. Kada nyata, tapi wajib ada. Angin aja hanyar. Kita anggap lagi handak mancari Allah Ta'ala bujur-bujur. Anggap saja pohon kayu baguyang. Kanapa jadi kawa baguyang? Karena ada angin nang mendorong nah. Ujar urang fikih, pohon nang baguyang. Ujar urang hakikat nih angin nang bajahir. Angin menampakkan af'al perbuatannya kepada pohon sehingga pohon nang baguyang. Tapi kan urang pada pandangan batin tahu itu perbuatan angin. Sama lawan kita anggap pohon kayu nih, awak nih nah pohon kayu. Anginnya mana nih? Nah, anginnya nang turun naik nih nah. Amun kadada nang ini, kawa lah pohon kayu bajalan baguyang? Pacul nang napasnya nih nah. Kawa lah bagarak? Nah, napas, nafsu, nafsi. Nah, iya kan tadi kan sabarabannya diri tadi roh masuk ke awak nyawa, keluar masuk napas ngarannya. Itulah diri nang sebenar-benarnya diri. Makanya urang mati itu kada lagi napasnya kadada. Jaka istilah kata itu Allah Ta'ala ampih bagawi. Af'al fi'il, ini kan fi'il Allah Ta'ala, fi'il itu ya perbuatan. Nah, ini hukum hakikat. Jadi tahu sudah arti yang sebenar-benarnya diri. Kada kawa dilihat angin, tapi dirasa. Kada kawa kita melihat Allah Ta'ala. Tapi kawa, oh, dengan ilmu. Allah kada kawa dilihat, namun sidin melihat. Nah, melihat kalo, nah, pada hakikatnya melihat. Cuma tajali, tajali itu artinya nampak kepada mata, sehingga mata ai nang mengakui nang melihat. Padahal sebenarnya lah roh tadi nah. Roh tadi kan diri kalo. Jadi roh ini tadi handak melihat roh ini tadi nah. Ke hati pancarannya, ke mata melihat mata kalo. Padahal roh kalo nang melihat. Roh tadi ya sebenarnya diri tadi. Karena roh itu tidak laki-laki dan tidak perempuan. Ada di laki-laki, ada di perempuan. Roh handak bajalan pulang. Roh tadi ke hatinya, pancarannya, sinarnya. Lalu ke batis, bajalan batis. Roh handak sambahyang. Ke hatinya, maambil udu. Allahu Akbar, jarnya. Kada memadahkan Allah Ta'ala, kada tersalah. Cuma membenarkan aja bahwa nang ada ini kenyataan, bukti, dan saksi adanya Allah Ta'ala. Nah, dirarasaakan nang umpamanya bujur kah kada kah? Amun awak kita ni Allah Ta'ala kah haratan, di mana datangnya Allah Ta'ala? Kada mau. Nah, cuma bukti, saksi. Nang kaya pohon kayu tadi dipadahkan angin, tersalah. Cuma bukti adanya angin nang nampak, kalakuan angin nang nampak kepada pohon, lalu baguyang pohon. Bukti kenyataan baterai kepada robot, lalu bajalan si robot ni tadi, dipacul baterainya, robot mati. Ada baterainya tadi apa? Ya roh tadi. Nah, itu tulah, nah, jadi kan kenal, makanya kan di situ innalillahi wa inna ilaihi rajiun, jar. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah, karena dasar ampun Allah Ta'ala roh tadi. Amun roh kembali kepada Allah Ta'ala, maulah dipukuli malaikat, maulah Mungkar Nangkir mananya. Nah, sama lawan awak kita ni sebenarnya daripada Allah Ta'ala. Tu orang syariat benar ai, daripada tanah kembali kepada tanah. Amun daripada tanah kembali kepada tanah, di dalam kubur pacangan ditakuni Mungkar Nangkir. Awak kita ni daripada Allah Ta'ala. Kalau asalnya kadada. Sebelum kita dilahirakan tu nah kadada lah. Nah, itu dalilnya di dalam hadis qudsi, "Min adamin ila wujudin, wa min wujudin ila adamin." Asal kadada manusia ni diadaakan, diadakan tu gin bukan ada manusia. Cuma itu Allah Ta'ala nang maadakan supaya sidin membuktiakan bahwa aku ada, jar Allah Ta'ala. Lalu dijadiakan manusia seluruh dunia ni nah. Kena bilanya matian, kembalinya kepada Allah Ta'ala. Nah, itu nang urang-urang nang ahli sufi, ahli tasawuf tu kalo nang maninggal, ada nang kada buruk matinya, ada nang hilang lah. Ada jua nang kada buruk matinya, dijiarahi oleh urang. Ujar nang bini, napa manjiarahi lakiku, kada paamal paibadah, bailmu kada. Sakalinya urangnya bagawi di gudang uyah sakalinya. Napa awak kan kaya anu, makan iwak wadi hari-hari. Jadi kuat awaknya tu disaminnya pulang. Bujur aja. Nah, ada nang ini bujur-bujuran lenyap. Dasar kadada. Nang ada ni siapa ni? Kanyataan Allah Ta'ala, ampun Allah Ta'ala, milik Allah Ta'ala. Ni mulai daripada ujung rambut sampai ke ujung batis. Adakah kita beisi rambut? Amun kita merasa kuasa tu nah, cabut bulu batis, andak pulang ka batis, kawa lah. Berarti itu nang kada kuasa ngarannya. Nah, berarti ini milik Allah Ta'ala nang pada diri kita, yakinkan dan nyatakan bahwa segala-galanya daripada Allah Ta'ala, tapi diam hukumnya lah. Nah, itu nang ngaran ahli sunnah wal jamaah, ampat aja nah. Makanya kan rakaman di HP ini nyaman. Nah, jakanya istilah laki tu manampaiakan bini kan nah. Nah, kaya ini istriku nang tersayang lah nah. Supaya ikam tahu kan abang kaya ini nah, kaya ini ya. Cakanya bininya taguring nah ya. Nah, jadi kan artinya nyaman disuka kita pikirakan. Amun artinya sakali turun dua kali, kada kawa lah belum, karena artinya kada nang kaya kapur lawan janar. Kalau kapur lawan janar tu guris ha. Abang lah kalau ilmu di sini perlu pemahaman. Tapi nya kena datang saurang lah. Kalau nya artinya kita kada mengerti, kaina aja dipikirnya ada aja kaina. Allah Ta'ala tu memberi ilham, memberi laduni, ilmu laduni ujar urang. Makanya banyak-banyak membaca Allahumma alimni min ladunka ilmi. Ya Allah, berikanlah ilmu langsung nang datang daripadamu. Ya, nang ilmu nang pemahaman tadi maksudnya. Allahumma alimni min ladunka ilmi. Berapa kali kah sehari, 10 kah, 20 kah, 100 kah? Nah, itu tu nang artinya nang jalan utama supaya kita bujur-bujur mahabbah cinta kepada Allah Ta'ala. Amal ibadah sedikit tapi nya marifat Allah Ta'ala, daripada amal ibadah banyak tapi marifat kadada. Sia-sia amal ibadahnya tadi, seperti api memakan kayu bakar, api memakan pohon, padahal pohonnya ganal nah. Pohon ganal tu anggap saja amal ibadah lah. Dimakan oleh korek api, korek apinya halus saja nah, cucul, habis amal ibadah ini tadi. Sama urang nang artinya marasa baamal baibadah, marasa alim, jungkang ruwat amal ibadahnya, tapi ilmunya kadada. Ilmu nang maminandui diri lawan Tuhan tadi kadada. Nah, di situ kan iya nang kosong ujar. Makanya kan ilmu di sesuai jadi dalam Al-Quran lah. Nang wa ma utitum minal ilmi illa qalila, sedikit daripada yang sedikit. Sadikit banar urang nang artinya mempercayai masalah ilmu nang kaya ini. Kadang-kadang urang karena kekuatan syariat, kekuatan ilmu fikih, kekuatan amal ibadah, namun ilmunya kada dikaji. Nah, ilmunya kada dikaji. Apabilanya sudah manuntut ilmu makrifat, ilmu hakikat, ya jua ngarannya lah, ilmu tasawuf. Kula ada pernah urang tu jar belajar ilmu tasawuf kada basambahyang, jar takutan jar belajar ilmu tasawuf. Jangan, itu urangnya nang tasalah. Tasawuf tu bujur haja. Ilmu apapun bujur, fikihnya bujur, tauhidnya bujur, tasawufnya bujur. Urang ilmu fikih gin kuat pernah di fikih, kada sembahyang inya. Bukan salah fikihnya, kada, urangnya nang tasalah. Sama ilmu tasawuf. Nah, ini ada kan urangnya jar, kada basambahyangan, kada puasaan, jangan kita maumpati inya, kita kada kawa, itu urusan inya. Yang penting diri kita, lihati etikat kita, ikutan Muhammad tadi. Karena Rasulullah itu datunya fikih tauhid tasawuf sawarabanya, kanapa sidin jadi artinya baamal ibadah. Kan kada mungkin kalau kita umpamanya, kita belajar ilmu tasawuf umpamanya, lalu melapaskan daripada syariat, harat daripada Nabi. Nah, kaya itu pulang lah. Cuma yang penting ilmunya dahulu lah. Ilmunya dahulu. Cuma gawiannya digawi jua sambahyang sabarapa mampu dahulu, nya kada kawa. Nang mana nang kada suah sambahyangan paling sakali barang dahulu. Magrib kayanya kawa, ayuha. Karena dalilnya kan di situ kada kawa dikarasi jua. Anggaran umpamanya nang hati parnya barat, ayuha dahulu. Cuma harus ada dahulu. Sahari tu sakali ka dahulu, kena maningkat pulangnya, kena maningkat, akhirnya kena kada nyaman. Wah, aku nah pinandu kana lawan Allah Ta'ala, maka aku kada melaksanakan syariat Allah Ta'ala, berarti aku ni kan kupur. Ya kupur jindik tadi, penyelewengan di dalam agama. Nah, jadilah kita ulang lagi terakhir. Jadi paham Jabariyah tadi, Jabariyah itu Tuhan malulu. Nah, ya nang tasawuf nang disalahkan urang tu lah tu Jabariyah, kupur jindik, penyelewengan di dalam agama. Tasawufnya bujur haja, cuma urangnya nang tasalah. Nah, itu Jabariyah itu Tuhan malulu. Kalau nya Mu'tazilah, hamba malulu, sirik jua. Kalau Qadariyah, aku syariatnya, hakikatnya Allah Ta'ala. Itu hampir sempurna, tapi belum sempurna, masih syirik karena akuan kita masih ada. Karena kan kada sesuai, karena sifat wujud itu hanya Allah Ta'ala nang ada. Lawannya kita kadada, dasar kadada, nang ada ni pang siapa jar? Nang ada ini hanya kenyataan Allah Ta'ala. Kenyataan, penyaksian, saksi adanya Allah Ta'ala. Yang ini nah, saksi, tapi bukan Allah Ta'ala lah. Aku jar Allah Ta'ala hanya untuk membuktiakan nah, bahwa diriku ada nang zat ni tadi, lalu bersifat kepada manusia. Nang kaya banyu tu nah, tu zat tu. Lalu handak menampakkan wujudnya dibuat dalam plastik, dibuat dalam kulkas, es batu ngarannya, itu sifat sudah. Nah, jadi es batu itu apakah air? Bukan, lain, tapi kadada lainnya. Dipadahkan es batu tadi banyu, katia lain, dipadahkan lain, katia iya di dalamnya. Sama lawan manusia. Dipadahkan Allah Ta'ala katia lain, dipadahkan lain. Katia nah, hidupnya kawa bergerak. Nah, di situlah tajali wujud nyatanya Allah Ta'ala nang nampak kepada diri manusia. Nah, sifatnya es batu, zatnya banyu. Nah, kaya itu jadi nyaman. Sifatnya manusia, tapi zatnya zat itu ya tu diri. Zat tu diri lah, jati diri ya. Padahal jati diri itu ya diri siapa? Diri Allah Ta'ala dulu kan. Nampak ke mana? Kepada roh, kalau nampak roh ngarannya pulang berubah ngaran. Nah, lalu menguasai kepada seluruh tubuh manusia. Lalu kawanya ke hilir, ke hulu, berjalan ke atas, ke bawah. Padahal gerak daripada roh ini tadi. Padahal roh tadi siapa? Ya nang diri. Nang sebenar jangan dicari lagi. Tanamakan bahwa tu roh ada aja pada diri. Nah, yakin. Nah, di situ bilanya nya mati berarti rohnya kada lagi begawi di sini. Bilanya nya hidup berarti kan roh tu ada aja nah. Turun naik, turun naik kalau ke hidung ni nah. Itu pekerjaan roh ngarannya. Kawanya melihat, kawa mendangar, kawa berjalan, kawa sembahyang. Jakanya kadada ngini kada kawa sembahyang. Berarti roh kalau nah itu ngaran pekerjaan roh. Pekerjaan roh tu kada lain, pekerjaan Allah Ta'ala jua. Nah, jadi sudah nampak sudah, ayo gawi ya sembahyangnya nah. Jangan lagi dicari pahalanya, itu masalah orang hakikat. Pahala tu pasti diterima asal kita tahu. Asal tahu nang diri tadi nang melaksanakan, nang melakukan, jangan kita. Amun kita melakukan, sedangkan dalilnya kita rancak menyambat, la haula wala quwata illa billah ya. Kada daya dan upaya melainkan dengan Allah kan, berarti kada dengan Allah kada kawa sembahyang. Nah, jadi siapa nang ampun gerak? Si dalang. Nah, di situ nang wujud hakiki nang dalang, nang nampak kepada wayang. Jadi zahir dan batin. Makanya wal awalu wal akhiru ya. Wal zahiru wal batinu. Zahir dan batin. Hakikatnya diam ai lagi, jangan disambat lagi. Amun disambat, nah itu nang kada boleh dengan ilmu rahasia. Ilmu rahasia ini ada dua. Ilmu rahasia nang boleh disampaiakan dan ada yang tidak boleh disampaiakan. Nang boleh disampaiakan, ulun padahakan urang supaya tahu. Ini ujar ulun zahir batin Allah Ta'ala. Angkan kala. Tapi bilanya sudah pian dapat, kada boleh lagi dikisahkan. Kecuali sasama urang nang mangarti. Amun urang nang ahli fikihnya kada tahu ilmu sini, kada kawa dikisahkan. Lalu dituduhnya, mbah jar itu mengaku Allah Ta'ala, padahal kada. Padahal kita hanya membenarakan aja, membujurakan bahwa nang tajali zat Allah Ta'ala tadi, nah. Nah, bahwa nang tajali banyu tadi nampak kepada es batu. Es batu ai sudah bangaran-bangaran kalo nah. Si anu, si anu, si anu bangaran. Padahal di dalam diri si anu siapa? Ya nang diri tadi. Sama nah es batu, es kiro, es lilin lah, es krim. Padahal siapa sebenarnya? Ya hakikatnya banyu tadi. Ngaran manusia nih siapa hakikatnya? Roh kalo. Roh tadi siapa? Diri nang sebenar-benarnya diri. Wallahu alam. Al-Fatihah.